Conseho di Minister a haya un presentacion di parti di CAD y tambe Departamento di Finansa pa asina nan por ta un tiki mas informa di tur e trabounan cu ta wordo haci pa por mehora e finansa publico, pero den esaki e maneho financiero di pais Aruba. Mester bisa ta trabounan cu no ta solamente ta toca e Ministerio di Finansa, pero esaki ta toca e locual t'e organisacion completo di gobierno, na unda ta traha pa por yega na un administracion financiero cu por tin e informacion cu ta necesario pa asina nos por haya compila locual cu ta e relatonan anual di e calidad cu e orenan por ricibi un certificacion door di un accountant. Mester bisa cu pa decadas Aruba ta bin ta trahando pa por mehora locual t'e administracion financiero di nos pais. Si nos mira bon, pa locual ta trata cuentanan anual, ta na aña 1998 ta e ultimo biaha cu un cuenta anual di pais Aruba a haya un declaracion. E tempo ey e declaracion no tabata uno cu ta positivo, pasobra e problema cu nos tin na pais Aruba ta con nos ta administra e cifranan, e procesonan cu tin y p'esey awor aki nan den cuadro di Landspakket nos ta trahando tambe pa por mehora esaki. Nos a mira algun aña pasa tabata tin tambe ehercicionan grandi pa asina por haci locual nan ta bisa na Hulandes un inhaalslag pa yega na e cuentanan anual di pais Aruba. Atrobe nos tin un retraso den e proceso aki pero mester bisa cu ya caba e locual cu ta e cuenta anual di 2019 ta na Algemene Rekenkamer y e otronan ta wordo compila pa asina e orenan nos por tin esakinan tambe te cu aña 2023 cu a caba di pasa. Banda di esaki mester bisa cu e ta keda hopi importante pa nos por introduci e three lines of defense manera cu e ta wordo yama na cada diferente departamento con e cifranan tin cu wordo compila pa asina nan yega hunto na Departamento di Finansa di e calidad cu tin mester pa asina por traha e cuentanan anual. Ta procesonan largo, procesonan cu mester a wordo mehora y di cual nos ta trahando awor akinan pa por yega eynan. P'esey ta importante pa no solamente Conseho di Minister, pero tur esnan cu ta traha cu e administracion financiero di pais Aruba sa di kico ta e trabounan cu ta pasando pa nos por mehora e procesonan necesario. E mehoracion aki ta hopi necesario pa asina nos por yega pa por compila e cuentanan anual cu despues por recibi nan certificacion di accountant. Esey tambe ta un proceso apart cu ta trahando riba su mehoracion pa asina na aña 2026 nos por tin e prome cuenta anual cu ta ricibi atrobe un certificacion di accountant. Den e dianan nos dilanti nos lo sigui informa di e trabounan aki cu ta hopi necesario pa asina nos por mehora locual cu ta e maneho financiero di pais Aruba y hunto cune finanzas publico di pais Aruba.